Dem baş. Teyrokên ziwa. Bihêle, bihêle ku li ser neynûkên te, bihêle ku li ser neynûkên te Rondikên xwe daweşînim û ziwa bikim. Çimkî çimkî welatê ku giyanê min hembêz dikir tu kes tu kes hêrsa dilê wî venamrîne û hêstirên wî ziwa nake. Bihêle. Bihêle carekê da di çavên te de Bihêle carekê da di çavên te de tîna welatê xwe hembêz kim. Çimkî çimkî ji roja rojan de tu kesî Serma dil ji kaniya omîdên min dernexist û hembêza min germ nekir. Bihêle, bihêle li ser sîngê te nexşeya penaberiyê vereşînim. Bihêle li ser sîngê te nexşeya penaberiyê vereşînim, da riya vegera wehwehokên buharê li guliyên te bişopînim. Çimkî di kolanên biyaniyê de rê û rêçik bi hev re derbas dibin. Çimkî di kolanên biyaniyê de rê û rêçik di hev re derbas dibin û min û min wenda dikin. Bihêle carekê Bihêle carekê kêlîka ramûsanan dirêj bibe. Bihêle carekê kêlîka ramûsanan dirêj bibe da teyrokê xwîna min da teyrokên xwîna min di serê tiliyan de bicivin çimkî çimkî li welatê min Çimkî li welatê min ramûsan ji dengê teyrokan dûr dibezin û teyrok jî lêvên dernexûn û teyrok jî lêvan dernexûn dikin. Bihêle deka bihêle. Hiwar al-Hudhudi wal-Khiraf Ana alladhi Ana alladhi حملت بي أمي أنا الذي حملت بي أمي حين كان الهدهد يحوم حول سليقها وولدتني عند أول مفترق للطرق بعد استعصاء وولدتني عند أول مفترق للطرق بعد استعصاء كادت مشيمتي تخترق صدرها لتحل الخراف ضيوفا على مائدة زرعنا في تلك الرابية التي ورثناها بخاتم مبجل من أساطير الأولين. أنا الذي أنا الذي صارعت الوجود من أجل الفناء. أنا الذي صارعت الوجود من أجل الفناء ولم أفنى، لأن في قلبي. Temelluqun we fil wucûdî nîfaqun mustedîmun feheyhate feheyhate litilke t-tuyûril muhacireti ilel iksîrî we heyhate lizake t-tiflî fî melaibil eşqiyâî fefî heqîbetî ففي حقيبتي كتب من عمر الزمن موقوتة بصمام الهلاك لن تحاور لن تحاور إلا فراشات الربيع وغنج البراعم في الأغصان أنا الذي أنا الذي قارعت الطاووس بريشه أنا الذي قارعت الطاووس بريشه هاتفا في سروالي يحيى السلطان يحيى الملك هاتفا في سروالي يحيى السلطان يحيى الملك أنا الذي أنا الذي قرأت الطاووس بريشه هاتفا في سروالي يحيى السلطان يحيى الملك لألوك بعد حين ترياق الزعفران فوق هامات قصبات انتصرت للموت واندثرت تاركة في جدائل إيماء محنطات سفر الوجود وفي وفي صدور أئمة الرشد معلقات وفي صدور أئمة الرشد معلقات تناجي الحياة في رحلة الموت أنا الذي أنا الذي قارعت الطاووس بريشه هاتفا في سروال يحيى السلطان يحيى الملك لألوك بعد حين ترياق الزعفران فوق هامات قصبات انتصرت للموت واندثرت تاركة في جدائل إيماء محنطات سفر الوجود وفي صدور أئمة الرشد معلقات تناجي الحياة في رحلة الموت. أنا الذي.